Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Ustadz Madkur Al-Murleke Iya, di segmen Kultum Pagi Menunggu Sahur. È bulân Ramadan sè samangkèn ta' jauh berbeda kalabân bulân Ramadan sè tapongkor. Manabi bulân Ramadan sè tapongkor bâdâ sètan dhi'-odhi', èngghi è bulân Ramadan sè samangkèn jhughân bâdâ. Dhâddhi, jhâ' thèng-ngènthèng bilâ è bâkto dhuhur tako' ècapo' sèlèbbhân kalabân pos-apos Extra Joss kalabân mi soto. Ngastètè, ghi? È dâlem bulân Ramadan jhughân ta' asing polè kalabân istilana orèng sè apasa cèpon lillahi ta'ala, tapè è dâlem atèna ghi' ngasella' tèbâ dâ' kasala'anna orèng laèn. Parlo ngastètè dâ' ka orèng-orèng sè akadhi panèka. Soalla orèng sè akadhi panèka ka bârâ' ka tèmorra ngeppè' absen. Orèng ta' atarowi èabsen, orèng ta' atadarusan èabsen. Yâ lènga' malaèkat tokang catet rowa. Jhâ' mè' pas kèng la'-ngala' orèng. Jhâ' pan yar-piyar 27 kalè. È dâlem segmen Kultum Pagi menjelang sahur ka'dinto, bâdâ sajian video sè memang khusus kaangghuy diambil manfaat tor hikmah. Bagaimana sejatinya seorang muslim apasa è dâlem bulân Ramadan panèka. Jhâ' apa ma' tinggal jâ, kana'? Adhu, nelpon apaan? Positif mokel marèn mon èangka' rè. Dâ' emma sè Rut rè. WA maso', ètelpon berdering kèng ta' èangka'. Pangara jâgâ ka masjid berjemaah. Mon dâ' iyâ positif mangkat kadhibi' rè. Adhu. Wah, kèng kan ta' kowat, ding. Ya, tabu' lagi panggilan. Bun. Bun, satèya engko' atanya'a ka kakè, Bun. Atanya apa kakè mè' pakèng jhât mata kerjhât? Dâ' remma tang pasa sè terro ta' bhâtella. Iyâ, mon karo kèng pasa terro ta' bhâtella ghâmpang, Rut. Kakè tinggal jhâ' alako ka parkara sè bhâtellaghi ka pasa. La ta' kèra bhâtal. Abâ' engko' jiyâ, Bun, la marè, Bun, nahan ka parkara sè abhâtellaghi pasa. Coma matinggal terngiang-ngiang malolo tang pèkkèran, Bun. Dâ' remma lagu gratatatata ro, Bun. Lah, terros hubunganna matinggal bân bhâtella pasa apa cè' rèng matinggal bânnè parkara sè abhâtellaghi ka pasa, Rut? Abâ' iyâ bhendher, matinggal ta' termaso' ka parkara sè abhâtellaghi pasa, Bun. Coma matinggal jiyâ sè memicu ka tang bhâtella pasa, Bun. Adhu, jhâ' kakè. Kakè bân matinggal jiyâ la tong duwâ', 11 12 mon ka urusan nga' jiyâ. Kèng karo kapan la satèya matinggal sè èkalèrowaghi. Yâ bân jhâ' pokok engko' paghi' mon tanya'aghi malaèkat. Kodhu matinggal sè nangghung tang dhusa, Bun. Nyaman, Rut. Makè sapa moka'a kapan la hur-dhuhur? Jhâ' rèng bâr sè nangghungaghi dhusana. Abâ' dâ' remma jhâ' engko' kèng èajhâk matinggal, Bun. Ta' langkong, Kat. Dhusana si Rut ètangghung bulâ. Iyâ, kèya dhiyâ maso' akal, dhiyâ. Abâ' iyâ, Bun. La jhâ' engko' la ta' lajâna kakè, Rut. Loh, mayu ngabuburit nyarè malem, Bun. Nyarè malem dâ' emma jhâ' iyâ ghi' kol 2 nga' jhâ' nyarè malem tèdung bhâi tobu. Pasa'an ollè 3 arè. Berarti tellasan korang 27 arè. Mon tellasan korang 27 arè, pas teppa' ka arè apa, dhiyâ? Lu coba ghâllu, coba. Teppa' ka arè Kemmès. Berarti la buka bârâghi ka matinggal, rè. Jhâ' tellasan para'. Mat. Apa, Dul? Abâ' tellasan la para', Mat. Para'-para' dâ' remma, Dul. Jhâ' orèng apasa karo ollè tello arè, la arè kèng tellasan kakè. Sambin kakè apasa, Dul? Ma' ta' apasa, Mat. Alhamdulillah, tarètan. Pasa'an satèya rèya engko' ta' tobâng sakalè tello arè, Mat. Huh, karo kèng ta' tobâng tello arè kakè bhunga. Iyâ, kèlan engko' ghi' ta' dâteng khilaf, ho. Dhâggi' pa' la engko' dâteng khilaf, makè 30 arè nongngep kakè ta' kèra apasa. Duh, saporana, tarètan. Dinah jhâ' pahilafaghi, yâ. Pasa'an satèya ko' terro lengkap, ho. Sambin kakè dâri dimma bân surban, atasbiya napa? Engko' dâteng dâri masjid, Dul. Berjemaah, Dul. Engko' ghellâ'na berjemaah satèya rèya polana bulân mulya, can, bulân Ramadan. Ngèdingngaghi ceramana kèyaè. Mon alako kabhâghusân è bulân pasa rèya, Dul, ghânjhârânna, can, èhel-tehel, Dul. Huh, èhel-tehel dâ' remma, Kè Mat? Yâ, anu rowa, Dul. Dilipatgandakan rowa. Bânnè èhel-tehel, Mat. Apa? Èkel-tekel. Oh, èkel-tekel, Pak Mat. Yâ, mon tinggal. Mè' nyarè malem bhâi, Ka. Malè padâ èhel-tehel tang ghânjhârân bân kakè. Dhâddhi nyarè malem, jhâ' iyâ ghi' kol 2 kakè, Dul. Ella mangkat kaadâ', Dul, lè. Ko' ghi' ngalasaghân. Bungko sè malem nyarè malem. Iyâ, Cong, dâri dimma, Cong? Medhot. Iyâ, Dul, yâ ambu lu, Dul. Iyâ, dâ' kowin. Din. Iyâ. Apa reda iyâ, Din? Ta' tarowi kakè, Rut. Apa ma' ta' tarowi, Man? Tarowi dimma? Yâ, tarowi dinna'. Orèng atarowi rè pas kodhu ka masjid, yâ. Ta' rèngan makè atarowi dinna' padâ. Huh, ta' rèng dhi'-andhi'na orèng sengka jârèya. Ngoca' atarowi ro'-maromanna. Makè la pas tarona onta sakandhâng kakè ta' kèra tarowi, Rut. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, lagghu' malem ko' kapan atarowi, yâ. Absenna kakè kaadâ', Mat, yâ. Iyâ, bânnè dâ' iyâ kèya, Rut. Oh, iyâ, kakè dâ' remma karebbhâ, Rut. Engko' ghellâ' a-WA ka kakè, ta' èbâles. Anèng online, nelpon ta' èangka'. Pola kakè ngamosowa, yâ. Iyâ, mon satèya saporana, tarètan. Engko' mon sèyang lakar mèghâ' komunikasi bân kakè. Soalla pasa'an taon bâri'na la dhâddhi pelajaran ka engko'. Sabulân pas ta' èpa-apasa sakalè. Parèn long-polongan bân kakè jiyâ. Ajârèya. Pas kèng makadâ' ngenna-ngenna. Biyasana orèng nga' kakè jiyâ, Rut. Karo kèng mandeng orèng war-lowar bâriyâ. Ta' mau tao dâ' remma essèna atèna rowa. Apa dâ' remma, Mat? Al-zahir yadullu alal batin. Apa artèna, Rut? War-lowarra orèng rèya menunjukkan dâ' remma dâlemma. Oh, yâ, mon dâ' iyâ kakè para' saktè, yâ la, Rut. Iyâ, dâlâ tao kaè bâi' dâlemma orèng, ella. Dâ' emma ta' ngopi, yâ? Ngopi ta' mancet. Orèng ajâ' adâ' kopi, ma' tabor kopi. Adhu, iyâ, engko'. Manglo tadâ' sè ghellem bu ghellâ' èajhâk ampon. Dhâddhi kèng tadâ' kopina, yâ.